Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Европа санкцисем йышӑннӑ май ял хуҫалӑх таварӗн пысӑк пайне хамӑр патра туса илме хӑнӑхмалла. Ял ӗҫченӗсем патшалӑхран мӗнле пулӑшу кӗтеҫҫӗ? Патшалӑх вӗсене мӗнпе пулӑшма хатӗр? Тата тавар хӑй хаклӑхне чакарас тесен мӗн тумалла? Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне уявланӑ май ҫак ыйтусене хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Унтан хатӗрленӗ репортажпа паллашма сӗнетӗп. Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр-пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та. Килти хуҫалӑх тытакансем те хӑйсем ҫитӗнтернӗ ҫимӗҫсене илсе килнӗ. Республикӑри садоводсем акӑ хӗлӗпех упранакан панулмипе груша сорчӗсене сӗнеҫҫӗ. Ҫак груша панулмисем нумай ҫитӗнсессӗн вӗсене сутаятӑр-и? Эп хам пасара тухса сутмастӑп панулмисене, грушӑсене. Ман пата хӑйсем, илекенӗсем хӑйсем пырса илеҫҫӗ. Панулмисемпе, грушӑсемпе пӗрле тата нумай виноградсем, нумай сорт виноградсем ӳстерме вӗрентӗмӗр. Нумай виноград ӳстерсе вӗсене тата сутатпӑр. Ӑна камсем илме килеҫҫӗ? Ҫынсем е? Ман пата илме килеҫҫӗ. Шумерлерен те пыраҫҫӗ. Ульяновскинчен те килчӗҫ, Батыровский районран та килчӗҫ. Марпасад районӗнчен, Бичурин ялӗнчен тоже килчӗҫ. Питӗ нумай паллумисем, грушисем, виноградсем илсе карӗҫ. Вӗсем мӗн тума илеҫҫӗ? Сутма илеҫҫӗ, ҫиме илеҫҫӗ? Вӗсем нумай илеҫҫӗ тата нумай илсе кайса тата севера кайса сутаҫҫӗ. Манран паллумисем грушӑсем илеҫ те тата севера кайса сутаҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк тупӑш ҫакӑн пек ӗҫлени. Садран халь питӗ пысӑк тупӑш тума пулать. Паллумисем, если пасарта 50 тенкӗ пулсассӑн, вӗсем хӑйсем пырса 50 тенкӗпе килограмне паллумисене грушӑсене илсе каяҫҫӗ. Республикӑри сад ӑстисем унччен кӑнтӑр ҫимӗҫӗсем шутланнӑ улма-ҫырлана та ӳстерме вӗреннӗ ӗнтӗ. Иҫӗм ҫырли халӗ ялсенче анлӑ сарӑлчӗ. Николай Иванов та акӑ пылаккисене те, эрех тумаллисене те ӳстерет. Хамӑр кӑларӑмсенче те кун пирки пӗрре мар каласа панӑччӗ. Ялта пурӑнакансене паян хӑйсем туса илекен улма-ҫырлана пахча ҫимӗҫе вырнаҫтарма йывӑртарах. Ҫӗрулмине, кишӗр-кӑшмана кӗркунне йӳнӗ хакпа ытти регионсене илсе тухаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче шӑпах тирпейлемелли тытӑма пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗҫ. Хулара тоже хӑнӑхнӑ вӗсем импортный, импортран кӑларнӑ хӑярсене, помидорсене ҫиме. Вот халь эпир, хотя технологипе пирӗн хӑярсем ҫине уксусная кислота ямалла пулсассӑн та, эпир халь 100% лимонный кислота ҫине куҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн халь вот пӗчӗк ача сачӗсенче пирӗн продукцине ытларах илме пуҫларӗҫ. Эпир халь хамӑра ӗҫлеме сухан та хатӗрлерӗмӗр, кишӗр, кӑшман. Хӗрле продукцине шырас мар тесессӗн эпир кӗркуннех хатӗрлесе хуратпӑр. Туянатпӑр укҫана хуҫалӑхсенчен. Хуҫалӑхсенчен, ял халӑхран кам савать тӑвас желани пур, ҫавсене веҫех йышӑнатпӑр. Анчах ку енӗпе ӗҫлекенсем паян сахалтарах-ха. Ҫав вӑхӑтрах ҫимӗҫе кӗленче савӑтсене хупсан, типӗтсен тупӑш самай пысӑкрах пулӗччӗ. Теплицӑсем тата пахча ҫимӗҫ управӗсем те сахал-ха хальлӗхе. Ҫуркунне вара пахча ҫимӗҫ хаклӑрах хакпа сутӑнни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ку енӗпе республика федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 30 пин тонна тавар валли 20 ҫӗнӗ объект тума палӑртнӑ. Ҫакӑ ҫӗрулмине ҫуркуннеччен упраса хаклӑрах хакпа сутма май парӗ. Шӑпах иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкӗсем юлашки вӑхӑтра чакнӑ. Пирӗн регион вара чылай вӑхӑт ку енӗпе малта пыракансен йышӗнче пулнӑ. Ҫӗрулми кӑҫал 9 пине яхӑн гектар пулнӑ. Пӗлтӗрхинчен пӗр пин чакнӑ. Тухӑҫӗ пӗр гектартан 164 центнер. Ҫуркунне республикӑн кӑнтӑр районӗсенче типӗ пулчӗ. Анчах технологие пӑхӑнса ӗҫлекенсем, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тӑвакансем пысӑк тухӑҫ илме пултарнӑ. Типӗ пулнӑ пулсассӑн та ӗнтӗ эпир кӑнтӑр районӗнчисем кӑҫалхи ҫул начар урожай илтӗмӗр тесе каламалла мар тесшӗн. Ҫумӑрӗ чӑнах та ҫуса памарӗ, но ҫуса памарӗ пулсан та среднем вӑтам эпир хамӑр хуҫалӑхпа 30 центнер таран тӗш-тырӑ туса илме пултартӑмӑр. Пӳлмесене кӑҫал 530 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Пӗлтӗрхинчен 30% ытларах ку. Пахча ҫимӗҫ лаптӑкӗ 720 гектара ҫитнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах. Анчах специалистсем тухӑҫа тата та ӳстерме май пулнӑ теҫҫӗ. Паян республикӑра 2000 гектар ҫӗре шӑвараҫҫӗ. Тӗрӗссипе лаптӑка виҫӗ хут ӳстерме май пур-мӗн. Мелиораци тытӑмӗпе туллин усӑ курманни куҫкӗрет. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тата мӗнле пулӑшу кӗтеҫҫӗ? Пирӗн те ытларах ҫакӑ минераллӑ удобренисем илессипе тата ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем илес енӗпе пӗртак йывӑрлӑхсем пур. Ҫавсем енӗпе кӑштах патшалӑх енчен пулӑшу пулсассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. Эпир удобренисем питӗ сахал усӑ куратпӑр, мӗншӗн тесессӗн укҫа-тенкӗ ҫитсе пымасть. Ҫавна пулах ӗнтӗ пирӗн тӗш-тырӑ туса илесси мухтанмаллах мар-ха паянхи кун. Анчах хӑш-пӗр муниципалитет пур майсемпе те усӑ курасшӑн мар. Калӑпӑр, Улатӑр, Куславкка, Ҫӗмӗрле районӗсем ял хуҫалӑхӗ енӗпе пӗр инвестици проекчӗ те пурнӑҫа кӗртмен. Кӑҫалхи кӗркунне те республикӑн ҫурҫӗр районӗсен умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Юпа уйӑхӗнче кӗтмен-туман ҫӗртен шӑнтса лартрӗ. Ҫак кӗтменлӗхе ҫутӑ пралукӗсем те чӑтаймарӗҫ. Пӗтӗм район кӑҫал кӗрхисем нумай акса хӑварнӑ. Пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче 7000 ытла кӗрхи культурӑсем акнӑ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, вот предварительно хирсем пӑхса ҫӳренӗ тӑрӑх кӗрхи культурӑсем аманмалла мар тесе шутлатпӑр, пока аманман. Кӗрхи культурӑсене вара кӑҫал 90 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Тӗшӗлӗх куккурус ҫитӗнтересси те юлашки ҫулсенче вӑй илсе пырать. Кӑҫалхи лаптӑк 5000 ытла гектар. Ӑна тата та ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра та пысӑк тухӑҫ илме пулать унран. Калӑпӑр, кӑҫалхи кӗркуннехи пӑрлӑ ҫумӑр та сиен кӳмен ӑна. Юр ларнӑ вӑхӑтра пуҫтарма май ҫук пулин те кӑшт ӑшӑтсанах ӗҫе пуҫӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта куккуруса пуҫтарса илессине ҫуркуннечченех хӑвараҫҫӗ. Куккурус лаптӑкне ӳстерни хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессинчен выльӑх-чӗрлӗх тытасси патне куҫнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн патра ҫитӗнтернӗ тыр-пул выльӑх-чӗрлӗхе ҫитерме ҫеҫ юрӑхлӑ. Йӳнӗ хакпа сутиччен выльӑха ҫитерсе сӗт-какай сутни тупӑшлӑрах. Ку енӗпе темиҫе ҫул ӗнтӗ патшалӑх программисем ӗҫлеҫҫӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене тата ҫемье фермине пуҫарса ярас текенсене 5 миллион таран пулӑшу параҫҫӗ. Пирӗн 2014 ҫулта ҫак программӑсемпе хутшӑнса ҫемье программипе хутшӑнса Илларионовсем 5 миллион ытларах укҫа-тенкӗ патшалӑхран илчӗҫ. Унпа вӗсем хӑйсен ӗне фермине, унта туса илекен продукцине тирпейлес ӗҫе усӑ курчӗҫ. Унсӑр пуҫне тата виҫӗ фермер пирӗн патшалӑхран миллион та 100 000 тенкӗ укҫа-тенкӗ илсе хӑйсен хуҫалӑхӗсене аталантарма майсем пулчӗ. Ҫынсемпе калаҫатпӑр, ялсене тухса ҫӳресессине ӑнлантаратпӑр, вара пӗр чӗлхе тупма майсем пулаҫҫӗ. Хамӑра апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Ҫак шухӑш Европа ҫӗршывӗсем санкцисем йышӑннӑ хыҫҫӑн тата та ҫирӗпленчӗ. Калӑпӑр, пирӗн тӑрӑхра ҫусӑр сыр, сӗт е ытти юр-вар ҫукпа пӗрех. Эппин, ҫак пушӑ ҫӳлӗке ыттисем йышӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак майсене вӗҫертмелле марри пирки те калаҫрӗҫ ҫӗр ӗҫченӗсем. Пирӗн патра туса кӑларакан продукци таса, пахалӑхлӑ. Ӑна кӑтартма та вӗренмелле. 17 миллион тӑваткал ҫухрӑм. Ҫакӑ йӑлтах Раҫҫей территорийӗ. 90 проценчӗ типӗ ҫӗр. Анчах ҫак территорин кашни лаптӑкне палӑртса хунӑ. Ак ҫакӑнта ҫурт тумалла, ҫакӑнта вара тыр-пул ҫитӗнтермелле. Ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансене явап тыттараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене уйрӑмах ҫирӗп сыхлать патшалӑх. Апла пулин те Чӑваш Енре те йӗркене пӑсакансем сахал мар. Кӳкеҫ поселокӗ хӗрринче ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Кунта хваттер илнисем вӗсене хута ярасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Строитель те ӗҫсене вӗҫлеме васкать курӑнать. Ҫавӑнпа та саккуна пӑсма та именмест. Ҫак лаптӑкра ӗҫлекен организаци собственникпа согласовать туса ӗҫе пуҫланӑ. Анчах вӗсен администрацинчен илмелле пулса разрешение на проведение земляных работ вӑл разрешение илмен. Проекчӗ пур вӗсен, анчах проектӗнче рекультиваци тумалли пункта кӗртсе хӑварайман вӗсем. Ял хуҫалӑх надзорӗ йӗркене пӑснине планпа килӗшӳллӗн тӗрӗслеве тухсан асӑрханӑ. Эпир ҫитнӗ ҫӗре трактор илсе килсе ҫӗре якатма та ӗлкӗрнӗччӗ ӗнтӗ. Анчах тӑмпа тӑпра хутӑшса кайнӑ кунта. Эппин, вӑл хӑйӗн тутлӑхне ҫухатнӑ ӗнтӗ. Ҫак вырӑнта проект тӑрӑх вӗсен тумалла пулнӑ ҫиелти паха сие пӗр еннелле хумалла пулса, материнский породӑна кӑларса тепӗр енне. Вара каран ӗҫе пӗтернӗ хыҫҫӑн, рекультиваци хыҫҫӑн тӑма аяла хурса ҫиелтен лайӑх плодородный слойпа витсе хурса участока йӗркелесе хӑвармалла пулса. Йӗркене пӑснӑ предприятисене 20 пинрен 40 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Лаптӑк миҫе гектар пулни пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳнине ҫирӗплетсен вара ӑна та йӗркене пӑснӑ ҫыннӑн е организацин хӑйӗн шучӗпе юсамалла. Темиҫе ҫул каялла ҫак вырӑнта Шупашкар районӗн Иккасси ялӗн кӗтӗвӗ ҫӳренӗ. Пурлӑхлӑ сие илсе тухнине курсассӑн ял ҫыннисем хӑйсем ял хуҫалӑх надзорне шӑнкӑравланӑ. Тӑпрана ҫывӑхри пӗве патне турттарнӑ, ҫапла майпа ӑна пӗвелеме хӑтланнӑ. Сиенлетнӗ лаптӑк пысӑках та мар пек, анчах тӑмпа тӑпра вырӑнне ҫынсем ҫӳп-ҫап тултарма пуҫланӑ. Ял тата унта пурӑнакансем пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Шуркассинчи Григорий Егоров ӗмӗр тӑршшӗпех ял халӑхӗпе пӗрле пурӑннӑ. Хӗле хирӗҫ ватӑ килсӗр тӑрса юлсан шӑпах ял халӑхӗ кар тӑнӑ. Ӑна пулӑшма васканӑ. Пире те ҫак инкек пирки вӗсемех пӗлтерчӗҫ. Ҫак ҫурта Григорий Егорова патшалӑх туса панӑ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ. Пӳрте ял халӑхӗ умӗнче вӑл сӑнаса тӑнипе тунӑ. Пӳрчӗ лайӑх ӗнтӗ, ват ҫынсене ӑшӑ. Ҫурчӗ лайӑх. Лайӑх. Малтах хупла калама пулсан малтах хӑраттӑмӑрччӗ. Маччисем ҫакӑн пек пулсан тесен те хӑма кӑна типсен шӑтӑксам юлас теппӗр. Урайӗ кун пек мӗнле урай пулать вара теппӗр ҫавӑн пек ӗнтӗ Урайӗ те хӑма, чӗр хӑмасем килеҫҫӗ те ҫав чӗр хӑма сарсан мӗн пулать ку тесе тӑраттӑм теп те. Халӗ ҫуртпа пурте кӑмӑллӑ, ӑшӑ, ҫутӑ, таса теҫҫӗ. Пӗрремӗш хут эпир кунта уйӑх каялла пулнӑччӗ. Ун чухне пачах тепӗр ӳкерчӗкчӗ. Ну, материалне малтан хатӗрлемелле пулнӑ, а ман чӗр хӑма тесе тӑма. А малтан ирӗк паман, хӗсӗн малтан хатӗрлеме. А ирӗк паман тӑк ан тӑвӑр. Пурӑнатчӗ ҫав пӳртре те тепӗр 10 ҫул, 15 ҫул. Ну, ман туса памалла. Хан чирлесе каҫ Вӗсемпе договор тунӑ. Пилӗк ҫул хушши эп ҫак ҫурта пӑхса тӑмалла. Пилӗк ҫул хушши. Мӗн те пулин пулсан, эп киле те майласа паратӑп. Мана начар тума ҫуртне мана пӗрре выгодно мар пире. Потому что ман пӗрех килсе тумалла ҫав япала. Мӗн те пулин талсанчӗ пулсан, ман килсе шаккаса памалла пӗрех пулать. Ҫавӑнпа та лучше эпир чи малтанах йӗркеле тӑватпӑр, чтоб хамӑра кайран передел тумалла мар. Икӗ хут пырса та Григорий Егоровича килӗнче тытаймарӑмӑр эпир, чирленӗ. Икӗ хутӗнче те больницӑраччӗ вӑл. Ял ҫыннисем тата унӑн йӑмӑкӗ Мария Егоровна ҫакӑншӑн ҫурт тавра сиксе тухнӑ пӑтӑрмах айӑплӑ теҫҫӗ. Григорий ҫирӗмри каччӑ ҫартан таврӑнсан ҫурт тума пуҫланӑ. Паянхи кунчченех йӑмӑкӗпе Мария Егоровнӑпа унта пурӑннӑ вӗсем. Иккӗшӗн те ачасем пулман, никама та шанма, кӗтме хӑнӑхман, йӑлтах хӑйсен аллипе тунӑ. Салтакран килсессӗнех кӗлетрен хӑпартса лартнӑ кӗлет ампартан. Пӳрт йӑтӑнса ана пуҫланӑ кивви. Вара Хӑпарса лартрӑмӑр та халь. Кайран пурӑнсан-пурӑнсан тепре пӑсса юсарӑмӑр ҫавнах. Пӗр юсани пӗр 10 ҫул пурӑнтӑмӑр пулмалла. Малтан хӑмаччӗ, унтан кайран реҫин шифр витнӗ унта. Мария Егоровнӑпа Григорий Егорович ӗмӗр тӑршшӗпех тӑван ялӗнче пурӑнса колхозра ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та арҫын килте ларман. Кӑҫал ҫулла та кӗтӳ пӑхнӑ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене патшалӑх хваттер е ҫурт туса парать тени вӗсемшӗн чӑн-чӑн кӗтменлӗх пулса тӑнӑ. Егоров Григорий Егоровича 2010-мӗш ҫулта свидетельство панӑ. Вӑл свидетельство тӑрӑх вӑл хӑй свидетельствине илсе, хӑй аллипе илсе хӑех договорсене оформлять туса 2010-мӗш ҫулта декабрь уйӑхӗнче вӑл укҫана подрядчике ҫурт строить туса пама куҫарса панӑ. Пиччӗшӗ ҫак документа мӗншӗн алӑ пуснине калама пултараймасть паян Марьякка. Хушнӑ та тунӑ тет. Ҫурт тӑвасси пирки вара ватӑсенчен яланах пӗр хурав пулнӑ. Пирӗн пур, пире ҫитет. Малтан килчӗ вӑл пире ҫав вуннӑмӗш ҫултах. Эпир каларӑмӑр, пустармастпӑр. Эпир халь ҫамрӑк мар. Кивӗ ҫурчӗ ытла пурӑнма юрӑхсӑрччӗ-и? Юрӑхсӑрах мар ӗнтӗ, кӑмаки те лайӑхахчӗ, кӑмакине анчах хӑй турӗ. Килӗшӳ тунӑ подряд организацийӗ ватӑсем патне ҫак виҫӗ ҫул хушшинче пӗрре мар килнӗ. Анчах пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлма май килмен. Эпир вӗсемпе договор тунӑ хыҫҫӑн вӗсем патне килсе строительство тума пуҫланӑ чухне вӗсем пире вырӑн памарӗҫ. Малтанхи договорне тунӑ чухне вӗсем тутара пӗлтерӗҫ. Кайран строить тума килтӗмӗр те вӗсем пире вырӑн памарӗҫ. Кунта тутармастпӑр терӗҫ. Эпир пӑхрӑмӑр нумай вырӑнсем, нумай виҫӗ-тӑватӑ вырӑн пӑхса тухрӑмӑр, но пӗр вырӑнӗнче те ирӗк памарӗҫ пире строить тума. Мӗнпе сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем? Мӗншӗн вырӑн памаҫҫӗ? Малтанах каларӗҫ вӗсем пире кирлӗ мар тесе дом малтан каларӗҫ. Кайран пирӗн тумалла тесе каларӑмӑр та, пирӗн договорне тунӑ, пирӗн вӑл ҫуртне тумалла тесе каларӑмӑр та. Унта тутарас килмест, кунта тутарас килмест терӗҫ, но вырӑнне пире ирӗк памарӗҫ тума. Кайран эпир килтӗмӗр вӗсем валли квартира, квартира парас тесе. Квартира та куҫма килӗшмерӗҫ, вӗсем пире ал пусса памарӗҫ. Комнатӑна кайсан, комната йӗпреҫресен тет, эс унта пӗччен пурӑнаймастӑн терӗм. Эп каларӑм, эп пымас килтен. Вара вӑт чӑсӑлса карӗ. Унтан пырсан-пырсан тепре ҫакӑнта. Кив станисем пур унта, Чернорецкре хӑпарнӑ Ҫавӑнта пӗр комната пур, пушши тет. Ну, теперь ломанный, потолок ломанный, поправляем каятни ҫанта терӗ Куҫмин киҫте. Каймасть кунта терӗ. 90 ҫитнӗ ҫын ялтан тухса каймасть. Мана четырехкомнатный квартира пачӗҫ Хусанта. Эп каймарӑм ялтан. Кайма та шутламан, шутламастӑп та. Вӗсене мӗнле илсе кайнӑ 90-ри карчӑкпа старика квартира? Ну, хорошо. Кама курас пать, кампа калаҫас пать унта? Район администрацийӗ те ку лару-тӑрура айккинче юлман. Комиссире ӗҫе пӗрре мар пӑхса тухнӑ. Пире подрядчик каланӑ тӑрӑх, ҫӗр лаптӑкӑшне ҫурт строить тума тивӗҫлӗ вырӑн хатӗрлесе паман, ҫавӑнпа та договорне выполнять тӑвайман подрядчик тесе ӑнлантарать пире. Вӑл хӑйне хӑй тивӗҫлипе ун укҫипе усӑ курас килмест, ӑнах туса парас килет тенӗ пулсан ӑна пулӑшу ыйтса хӑйне усал ҫын ятне илесрен эпир прокуратурӑна кайма сӗннӗ. Чтобы вӑл прокуратурӑна кайтӑр та каласа патӑр, что ун паянхи куна ҫавӑн пек участник войны пур, ни ҫуртне строить тутармасть, ни укҫине каялла куҫарса пама саккунпа май ҫук, ун мӗн тумалла? Вара ҫак ҫул, кӑҫалхи ҫул, эпир вӗсемпе все-таки килӗшрӗмӗр, килӗшӳ турӑмӑр. Вӗсемпе ҫурт тума кивӗ ҫуртне сутса ҫак кивӗ ҫурт вырӑнне ҫӗнӗрен лартатпӑр тесе. Эпир ӑна август пуҫламӑшӗнче турӑмӑр вӗсемпе килӗшӳне. Строитель ҫурта пӗр уйӑхра туса пӗтерме шантарнӑ. Ватӑсем те кунпа килӗшнӗ. Анчах вӑл каланӑ пек хирӗҫ касса мар, малтанхи ҫурт вырӑннех лартма ыйтнӑ. Кунта лартсан вӗсен кунта мӗн пур хуҫалӑхӗ ҫакӑнта. Утти кунта, выльӑххи кунта, мунчи кунта, лаҫҫи кунта. Вара пӗр пӳрте ҫанта кайса ларт та вӗсен ҫапла ҫӳрес пать-и халь? Каллӗ-маллӗ. Ун пек мӗнле пурӑнаҫ ҫынсем вӗсем? Вӗсем кунта килӗнче тухаҫ, кӗреҫ, пӑхаҫ, тата кӗреҫ, тата тухаҫ. Вара унтан ял урлӑ хӗлле карчӑкпа старик 90-ра мӗнле каҫса ҫӳреҫҫӗ кунта вӗсем? Ҫуртне тума ирӗк парсассӑн вӑл сире мӗн чухлӗ вӑхӑтра туса парап терӗ? Уйӑх ҫурта туса парап терӗ. Халь май пӗтнӗ июнь, июльре килчӗ, июль конца пӑстӑрҫ те-ха. Апла пулсан терӗм Кӗркурине. Кӗркури калар, кӑна эп пӑстармасть, кӑна эп хам тунӑ тер. Вӑл ҫакна пӑсар-и тет. Кӑна пӑстармасть тер. Лешне пӑстарап тер. Вара пӑсма рабочий сикеҫ те, эп ыйтма тӑн ҫитмен ман та. Сан котловый йывӑҫсам пур-и вара хӑвӑн материалсам тесе ыйтман эп ӑна. Пӑсрӑмӑр та халь. Пӑссассӑн пӗрерне вырттӑр. Фундаментне тусан виҫеннӗ килме пӗр ҫын та. А эп те вара пӑртак урлӑ-пирлӗ утма тытӑнтӑм, ҫилсеве каларӑм. Ӗҫ тытӑнса тӑнине ҫурт тӑвакан пура тупайманнипе сӑлтавлать. Хатӗррисем калӑпӑшӗпе юраман-мӗн. Кӑна саккаспа тутарма тивнӗ. Кирпӗчрен пулнӑ-тӑк тахҫанах туса пӗтереттӗмччӗ тет. Анчах ватӑсем пӳрте кирпӗчрен мар, малтанхи пекех йывӑҫран хӑпартма ыйтнӑ. Хӑпартсан тата ларчӗ ҫӑмӑр ҫӑвать те, тата ларчӗ темиҫе эрне. Вит тӑррине витмеҫҫӗ. Шутлап ӗнтӗ сакане шыв каять, умма хумалла пулмасть тесе. Тӑрса витме те час витмерӗҫ пурана. Ахаль вара улмасене ӑҫта хунӑ вара эсӗ? Умма ман витерех. Умми купӑсти кишӗри веҫ витерех. Халь уммине эп пӗр ҫуррине тияттарса ятӑм-ха, пурпӗрех шӑнать тесе. Тепӗр Так юлсан шӑнсан шӑнӗ тесе витере выртать-ха умми. Ҫуртшӑн хуйхӑрсах чирлесе кайрӗ тет Марьяка пиччӗшӗ пирки. Малтан ӑна Шупашкара больницӑна илсе кайнӑ. Ун хыҫҫӑн вара тепӗр йӑмӑкӗ хӑйӗн патӗнче Алькеш поселокӗнче хӑварнӑ. Сурӑхсам пур ман, выльӑхсам хамӑн. Хам та ухмахрах ҫав. Пӗртак сурӑха сутса ярас пать-ха та. Миҫе сурӑх вара? Сурӑх 9. Ой-ой, нумай. Йывӑр вӗт пӑхма. Йывӑр, хам та пӗлеп. Вӑл халь хӑй ун пек аптӑраса карӗ. Эпир ӑна иккӗн пӑхкалан-ха та. Вӑл питӗ хытӑ куляҫ. Тем чух калап ан кулян тесе. Вот тет, эпир ӑҫта пырса тӑрӑнтӑмӑр тет, пӗрмаях калать. Эп калап, ан кулян, туса парсан парӗҫ, памасан памӗҫ теп. Юпа уйӑхӗнче те ҫурта туса пӗтерменччӗ-ха. Марьякка ҫуллахи пӳртре пурӑнатчӗ. Кӑмака хутса апат пӗҫерет. Пӳлӗм ӑшӑнать. Анчах шӑтӑк-путӑкран ӑшӑ ик-виҫӗ сехетрех тухса каять. Квартирне илнӗ терӗмӗр вӗсем валли. Ҫав квартирта вӗсем, пожалуйста, пурӑнма пултараҫ, пока эпир туса пӗтериччен ҫуртне. Анчах Марьяка вӑхӑтлӑха та килӗнчен кайма килӗшмен. Эпир пурӗ калатӑп тепӗр хут 278 квартира валеҫсе панӑ. Вӗсенчен ҫурт строить туса кӗнисем. Тӑватӑ ҫемье кунсӑр пуҫне. Ыттисенчен пирӗн пата ыйту сиксе тухса килсе курман. А ку хваттерпе ҫакӑн пек пулса тухни пире, конечно, кӑмӑллӑ япала мар. Эпир уншӑн кулянатпӑр. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫурта газ кӗртнӗ. Тепӗр куннех Григорий Егоровича илсе килнӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра пӗрер ҫӗр каҫнӑ хыҫҫӑнах каллех больницӑна лекнӗ вӑл. Паллах, патшалӑх ҫак программӑна ватӑсен пурнӑҫне меллӗрех, ҫӑмӑлрах тӑвас тӗллевпе йышӑннӑ. Пурте хӑй тӗллевне пурнӑҫланӑ темелле. Муниципалитет мӗнпур ветерана хваттерпе тивӗҫтернӗ. Строитель ҫурт-йӗр туса хӑй пайтине курнӑ. Анчах пурте ҫын шӑпи тата ун кӑмӑл-туйӑмӗ пирки маннӑ. Ҫакӑ вара чи пӗлтерӗшли. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.